Thiab. Thaij nees, twb niam. Thaij video. Twb niam. Muab kuv lub thaij txiv tsheej nkawd na. Ha? Ntawm no peb tuaj mus noj txiv tsheej tshoob. Ntawm no yog peb tuaj mus noj txiv tsheej nkawd tshoob. No thaij. Tus tom no tus niam nkauj ntsuab. Ntawm no yog es tus vauv thiab tus nyab peb tuaj noj su. No na. Daim qaib no yog daim qaib kuv noj xub thawj ntawm lub rooj tshoob tias tuaj mus noj ncej puab qaib ntawm kev. Peb coob coob no. Peb muaj ob peb leeg, tus no tus xu fwm tsheb. Peb tuaj mus lub tsheb no, ib chim los ib txhia mam lawv qab no, cia seb ib chim lawv puas tuaj. Tau ka yom.